Joshua bung 18, chang 11, thumakai Benjamin kipe gamsung. 11. Vang kisan chu Benjamin thungdin a insung dungjui bangbangin ahung doh tan ahile, achan diu gam chu Judah phung Joseph phung gamgi kilah a chang tauve. Sahlama agamgi diu chu Jordan vadunga kipetai. Hikoma pat chun agamgi chu Jericho khopi sahlama lhangkhat geiyin ahung akilhundoh peh in, nilhum lama thinglhang gamsung geiyin achedoh pai kit in, chuin Beth-aven gammanga atangtai. Beth-aven gammanga kon chu agamgi chu lhanglam jonin akilhun suh pai kit un, Laf lhang ajon suh in, Luz lhang khat aman tai. Luz kiti hi Bethel jong ahiye. Chujouvin agamgi chu Ataroth Ador lam ajon suh in, noinung Beth-horon lhang lama molsang chunga akigol suh peh e. Chuin agamgi chu achomlam alhah kit in, lhanglam molsanga chunga konin lhanglam nilhum lam ajonin Beth-horon toh akaldoh peh in, Judah phung mite khopi Kiriath-jearim kiti Kiriath-baal khopia chun atangtai. Hiche gamgi hi nilhum lam gamgia pang ahiye. Lhanglam gamgi chu Kiriath-jearim Supama akipan pai tai. Hichea konin agamgi kilhung in Ephron kiti lai Nephtoah twibula chun alut tan ahi. Chuin agamgi chu Hinnom chapa phaichama kitouvet molsang geiya akilhun suh pai in ahi. Hiche Hinnom chapa phaicham hi Rephaim phaicham sahlam khat pamchim ahiye. Hichun Hinnom phai ajot suh pai kit in Jebus mite lhanglam molbah khat aman pan, En-rogel geiyin akilhung suh peh e. Chujouvin sahlam ngan akihei tan kit in, En-shemesh ajon touvin, chua pat in Geliloth lama achetai. Geliloth kiti hi Adummim lhanga kaltouva toh kigalsai ahitai. Hichea kon chun agamgi chu Reuben chapa Bohan gamgi sungphung geiyin akilhung peh in, chuin sahlama Beth-arabah lhangbah khat alhah tou kit in agamgi chu Arabah a ahung lenglhai. Agamgi chu akilhung tou paipai in Beth-hoglah lhabah khat a ajuipeh in, chujouvin Jordan lhang lama akinah vatou a chikhuh tuilin velkol tai. Sahlama amonga chu agamgi akichal tai. Hichan hi lhanglam gamgia pang ahi. Nisolam chu Jordan vadunga gamgi apange. Benjamin phung mite ama ama insung dungjui cheh a kimvel uva gamgia agapang, agamgia akimsuh keiya ahile, hichan sese hi agoulu gamsung u ana hi. Benjamin chate khopi ho chu ama ama insung dungjui cheh in abana ho hi ahi. Jericho ahin, Beth-hoglah ahin, Emek-keziz ahin, Beth-arabah ahin, Zemaraim ahin, Bethel ahin, Avim ahin, Parah ahin, Ophrah ahin, Chephar-ammoni ahi, Ophni ahin, Geba ahi, khopi 12 lhingin akhoneo jouse toh lhingtai. Gibeon ahin, Ramah ahin, Beth-peor ahin, Mizpeh ahin, Chephirah ahin, Mozah ahin, Rekem ahin, Irpeel ahin, Taralah ahin, Zelah ahin, Hallaeph ahin, Jebus khopi Jerusalem hung kiti jong ahi, Gibeah ahi, chujongle Kiriath-jearim jong ahin, abonin khopi 14. Joshua bung 19 chang 1 a thumakai. Simeon kipe gam. Vang kisan ani lhinna hingdoh kit chu Simeon phunga min mina hung doh ding Simeon chate goulu achan diu gam chu Judah chate goulu gam lailung tah ahi khai. Amaho chan ding chu Beersheba ahin, Sheba ahin, Moladah ahin, Hazar Shual, Balah ahin, Esnem ahin, Eltolad toh ahi. Bethul ahin, Hormah ahi, Ziklag ahin, Beth-markaboth ahi, Hazar Susa ahi, Beth-lebaoth ahin, chule Sharuhen toh ahi. Abonin khopi 13 toh, khoneo chengse toh ahitai. En-rimmon le Ether toh chule Ashan toh ahin, khopi li le akhoneo se toh ahi. Chujongle khopi kichen, kimvela cheng khoneo jouse pum ahin, Baalath Beer toh Negeb gama Ramah chan geipi ahitai. Hichea hi Simeon chate insung dungjuiya agoulu achan u ana hi. Simeon chate goulu gam hi Judah agamsung kona kisimdoh ahiye. Ijeh inem itile Judah chate gamsunga alet behseh jeh a Simeon chaten amaho gamsunga kona agoulu ding chan akitehdoh u ahitai. Zebulun kipe gamsung. Vang kisan akithum lhinna Zebulun chate din ahung doh in, a insung dungjuiya achan diuvin ahung doh tai. Amaho chan ding goulu gamgi chu Sarid geipeh in ahung kilhung lut peh in ahi. Agamgi chu nilhum lama kilhung tou touvin, Mariel gei in achen, Dabbesheth ahopan, chuin nisolam Jokneam kiti vadung ajot pan ahi. Sarid a pat chun agamgi hi gamchom jeh a akihei in Chislot Tabor gamgi lang nisolama nisa hung sodohna lam ajon tai. Chuin Daberath lang ajon kit in, Japhia lang akilhung tapouve. Japhia a pat chun nisolam ahin lhah peh in nisa hung sodoh jina Gath Hepher gai, Et Kazin gei in ahung kilhung pai in, chuin Rimmon chan in akilhung pai kit tan. Nea lang jon in ahung kihei kon tai. Aban in sah lama gamgi chu Hanathon langa akihei in, Iphtahel phei a abei tai. Khopi ho chu Kattath ahin, Nahal ahin, Simron ahin, Idalah ahin, chule Bethlehem toh ahi. Khopi 12 toh, akhoneo jouse toh ahitai. Hicheng hi Zebulun chate chan agam goulu ahin, a insung dungjuiya khopi hicheng hi akhoneo jouse chu chantha ahiuve. Issachar kipe gamsung. Vang kisan li lhinna chu Issachar din ahung doh tan. A insung dungjuiya Issachar chate chan ding ahitai. Agamgi hop sunga chun Jezreel jong, Chesulot jong, Shunem jong, Hapharaim jong, Sion jong, Aranath jong, Rabbith jong, Kision jong, Thebez jong, Ramoth Engannim jong, Enhaddah jong, Beth-pazzez jong ahopdoh tai. Agamgi chun Tabor jong, Shahazumah jong, chule Beth-shemesh jong ahopan. Jordan vadunga chu agamgi abei tai. Khopi 16 toh akhoneo jouse toh ahiye. Hiche hi Issachar chate phungmi ho agoulu achan diu ahin, a insung dungjuiyin khopi chujat chutoh khoneo chengse toh achan tha tauve. Asher kipe gamsung. Vang kisan chu anga vei lhinnan a insung ta toh bep a Asher chate phung chan din ahung doh tai. Agam chun Asaphet jong, Alam-melchit jong, Amad jong, chule Mishal jong ahop tai. Nilhum lama Carmel le Sihor Libnat jong ahop soh kei in, chuin agam in nisolam ajon in, Beth-dagon geiyin akilhungin, Zebulun le Iphtahel phai ahopan sahlam alan, Beth-emek le Neiel geiyin akilhung lut in ahi. Chujouvin jong agamgi chu Kabul sahlama achen, Ebron lam, Rehob lang, Hamon lam, Kanah lam ajonin Sidon lengpa geiyin akilhung kit lut e. Hichu Ramah lama agamgi chu ahung kihei kit in Tyre khopi kulpi kikai khum chu ahin phapeh in ahi. Chujouvin Hosa lam jonin akihei kit in, chule twilenna atang tai. Mahalap jong, Achzib jong, Umah jong, Aphek jong, chule Rehob jong ahin, khopi 22 toh khoneo jouse jong ahi. Hiche hi a insung u dungjuiya Asher chate phung goulu gam ahin, khopi hijat hile akhoneo jouse toh ahiye. Naphtali kipe gamsung. Vang kisan chu agup vei lhinnan a insung u toh kithoh bep in, Naphtali chate phungchan dingin ahuhdoh tai. Agamgi chu Helephath a kipat Zananim apat, chule Adami Nekeb apat, Jabneel apat, Lakum chan geiyin akilhung lut peh in, chujouvin Jordan vadunga atang tai. Chujouvin agamgi chu nilhum lama akihei in, Asnot Tabor lam ajonin, chua konin Huskok lam ajon paipai in, lhang lama Zebulun ahopan, nilhum langa Asher gamgi ahopa kit in, niso lam Jordan vadunga ajui in ahi. Kulpi kikai khum ho chu Ziddim ahin, Zer ahin, Hammath ahin, Rakkath ahin, Kinnereth ahi, Admah ahi, Ramah ahin, Hazor ahin, Kedesh ahin, Edrei ahin, Hazor ahi, Yaron ahin, Migdalel ahin, Horem ahin, Bethanath ahin, chule Bethshemesh ahi. Khopi 19 ho khoneo chengse toh ahiuve. A insung toh kitup bep a, hicheng hi Naphtali chate chungchang ngahmun ahi. Khopi ho ahin, khoneo ho ahin akisim thai. Dan phung kipe gamsung, asa vei lhinna vang kisan chu a insung u toh akilhun kham bep in, Dan chate phung dia hung doh tan ahi. Chule Dan phunga chan agoulu agam chu khopi Zorah jong, Eshtaol jong, Ir-Shemesh jong, Shaalabbin jong, Aijalon jong, Ithlah jong, Elon jong, Timnah jong, Ekron jong ahin, Elteke jong, Gibeon jong, Baalath jong, Jehud jong, Bene-berak jong, Gath-rimmon jong, chule Me-jarkon le Rakkon toh, Joppa toh kimai ngat gamsung sese jong ahop soh kei in ahi. Dan chaten agamsung achan lou phat uvin akon touvin, Leshem khopi agalsat uvin, alah jouvin chemjam in asat gamhel uvin, atoupha uvin, asunga acheng tauve. Leshem jong chu apao min aputsah uvin, Dan asah tauve. Hicheng hi a insung toh khambeh a Dan chate phung goulu achan u ahi. Khopi ho jong, khoneo ho jong ahitai. Joshua kipe gamsung chu abih bih a goulu a chen pha dia akihop soh hel phat uvin Israel chaten Nun chapa Joshua jong chu alah uva goulu din agam apeuvin ahi. Pakai thusei in Israel Joshua chu athum penpen khopi Timnath-serah akiti, Ephraim thinglhang gamsunga khopi chu ape tauve. Aman jong akhopi chu akisah phat in chennan anei tan ahi. Goulu ding gam hijat hi Shiloh muna Pakai angsung laitah a Eleazar thempupa le Nun chapa Joshua chule Israel chate apu apate lah a ahung khai khai le a insung dungjuiya alamkai teuvin vang asan uva ana hoppeh nau gam ahi. Kikhopna ponbuh kotpi phungbul phunga ana hop u ahi. Hiti hin amaho agamsung ahomsoh tauve.